Hello guys and welcome back again to our channel K2N Family. I hope you all are doing well by the grace of God. Well, आयचं vlog start करतोय आम्ही आणि आता फर्स्ट किती काय म्हणा बायसोत आहेस आता आम्ही किती झालंय का बाहेर झालंय बायसोत आहे म्हणलं सकाळच्या बाय सरून आलो बायस होतो काय म्हणा बायल्या अक्का आयसाला बायल्या सारखं थोंड आलेलं हा चिली अहो आता हा पण बायल्या सारखे चिली कळटा कारण राती बरो जेलपड आसा म्हणून सो एनिवेज आता बाजारा मातशें आमकां काम आहा कितें मातशें किशा लागून कितें घेवपा जाय घरा कडेन येयलें कितें घेवपा जाय तें घेतोले एंड देन वी विल बिगिन फ्रॉम हियर ओ सी यू देन ऑलराइट सो जायते दीस जाले टाउन सेंटरा येयल्यारू टाउन सेंटर भितर ब्रुनेला पावल्या हिंगा आय सीन अ नायस प्लेस ओवर हियर दे कॅन मेक अ नायस फोटोग्राफी फॉर योरसेल्फ सो हे बरें दिसता पळय हिंगा 좀 봄하자야. वी होम हाऊस जातो ओके लेट्स गो इनटू होम हाऊस सगळे सगळे हाऊस होल्ड वस्तू हिंगा एवरीथिंग इज अ हाऊस होल्ड ओनली आता हे तुझ्या कंटेनर्स होता मग असले केले रिड्यूस्ड आहे त्या वेळेला ते किती बरें भुरग्यां तुबीन घालपा रे हे सूप पिवपाक प्लास्टीक न्ही ते प्लास्टीक म्हाका लायक जायना म्हाका सेरामीक कोली ही स्टूल पळय ही स्टूल म्हाका लायक जाता बरी बारीक फोल्डेबल आनी बरी घोटूय आसता ती बसोन कितें दाखयत रे तूं तुवें टॉयलेटान बसलो काय दिसता बसता So guys, it's saying, kit but I feel it is a bit expensive here. I don't know. Hi. हे बरं आहे का डुएट बी बरं आहे ॲटसे ब्रुनाला मग सारखे क्वीन चालू ना इथं What fell? My earring. कानातली शेणवली किती तू वय आमगे घरात लेडीज आहे ते कानातली शेणवपा सारखी हुशार आता आम्ही एक शॉपाचे वयता दिसता हिंगा विचारपाक आमगे एक हार्ड ड्राइव मात सारको ना सो दे कैन फिक्स माय हार्ड ड्राइव जस्ट गो एंड फाइंड आउट अबाउट हियर दिस प्लेस कॉल्ड Tech repair. टेक रिपेयर पे हिंगा जस्ट गो एंड से सेम डे डिलीवरी चयता so guys hard drive repair करना हुई तो he can't fix that hard drive it's just the phones I guess so phone करतो तो पहिले त्याकडे फोन दिल्लो त्याकडे करपाकू आणि आता we had seen other place no we'll give it over there only Yes, it's very cold. It's very cold today. सारखी शे हा थोडा हवा था पण थोडा सो फर्स्ट ऑफ ऑल आम्ही गेले थिंगा मेवना सो आम्ही गेले रेग्युलर घराको येयलो भशेन थंय सावी हेगे थिंगा थंय द मांडोवीस you got your breakfast you see that hello happy hey काय भाजी with mixed भाजी पुरी आणि मिरची जय बच्चा so guys you see he has made his restaurant look much better now even it was good आता ambience are different कोणची भाजी केला हा पेगा sitting arrangement is also different you guys साव्यो तू किती जातो म्हणून आलेलो आता तुम्ही आता टेक अवे स्टार्ट केलं उबर डिलिव्हरी आणि उबर डिलिव्हरी not yet, but I have done Just Eat and Deliveroo. जस्ट इन डिलिव्हरी आणि what you added मेनू किती ऍड केला I added tandoori chicken, Yeah. full and half. It's nice, juicy. Yeah. Right, and people love that, man. And most of the Goan they love my tandoori chicken. Plus tandoori pomfret. तंदूरी pomfret seafood also you got okay very nice Yeah, it's a whole tandoori golden pomfret, and also faster selling. People love the taste. one question from my side and my viewers will want to know about Yeah, this please. yeah many time of this thing now this place is in Sweden it's a Goan restaurant you have a Goan food Indian food as well but you have a name as Mandovi for your restaurant what is the reason behind it to have name as Mandovi Reason behind because I used to like this name Mandovi when I was small. Since Okay. childhood, I used to like this name Mandovi, but I used to hear this word from my parents, Mandovi Bridge, Ponchezo, but I never been. So when I started roaming around to the Goa,
Right. into Mapsa Panjim, and so then I got to know how Mandavi, and I love that bridge. Now they have Yeah. done it in such a way. Yes. Actually, there is a history behind that. Mandavi is a river which is called Madai. Yes. Yeah. So the British people, they couldn't pronounce Madai, so they kept the name Mandovi, and from Mandovi River they put the Mandovi Bridge. Yes. So that's the history. So I brought this back to London here, where there's mostly Goan community. Yes. All right, and so my Goan people should know that, Yes, that I it is very nice. I and think so. I'm here. After this Madai issue, what had happened, Yes. a lot of people have come to know why this name Mandavi has come, and it's very nice. It connects you straight. It Mandavi connects Made, you, it yeah. connects you straight to Goa. So very Goa. nice. And Secondly, तू आणि आता होय रात्री म्हाका सांगलो पळय हांवें सांगलो लास्ट टाइम व्हिडिओ न्हू तुवें होय तुगे आतां 35 to 40 40 सीटिंग कॅपॅसिटी आहा तुगेली Yes. होय तुगे बँकवेट आसा yeah. सो इट इज इंक्लुडिंग 20 pounds per 20 head pound with per 3 head snacks package, and with 3 starters, 3 mains, accompanied with rice, salad, naan bread, raita. Okay. Right? So if it's like more than 20 people, I can come down with the price, give a good deal. okay. Bring your own decoration, bring your own DJ, bring Yes. your own cake. There is no charge of anything, free of cost, no room hire. Just food and drinks is mine, and it's all yours. Okay, that's nice. Good to know. Thank you. Thank you, man. Thank hope you. this helps you out for somewhere. Thank you. Okay. So guys, तुम सांगला आहे आता. This is what Savir has to offer. The history behind the name of saying why it has named Mandovi. आणि खरें दिसता ते बाय बेता ते गोंय मांडोवी चितल्या पयले गोवन रेस्टॉरंट म्हणून कोणूय म्हणटलो तो मांडोवी म्हणून सो दॅट्स अनदर थिंग तुमकां खबर कळली आतां मांडोवी कित्याक म्हणटा पळय तो व्हेरी नायस आनी आतां ती सिटींग अरेंजमेंट बी घायल पळय तेणें बरें दिसता आतां व्हेरी नायस सो गायज हांव म्हज्या हातां चड आनी टायम करून म्हगे तोंड जातलें गायज आतां आमी येयले परत आतां जालें आमगेली च्या पिवन भुरग्यांकूय येयले पार्सेल घेयले इट वॉज नायस आफ्टर लॉंग टायम थिंगे थिंग गेले आमी न्ही गो Yeah. मांडवी न्हू इट्स बीन अ वायल लायक वी हॅड तोय म्हणटाला कित्याक येयलो नाय वायट दिसली काय म्हणून वायट कांय दिसना आमकां आमकां खरें आमी पावनाय न्ही आतां लायक नादी ऑल्सो वर्किंग आम ऑल्सो वर्किंग टायमींग डिफरंट जाता भुरगीं आसनाय तेन्ना हॅलो फ्रेंड्स आम्ही हिंगा टेस्को येयले आता बी ते कॅन्डल्स होता बरे कॅन्डल्स व्हेरी नाईस कॅन्डल्स गायस कॅन्डल खरें आं घरां अशें लायन दवरली वास बरो येता आमी बरी पयली घेवपा जाय ती बेश्टी पयली घेवपा जाय बरी घेतली उरताय बरे उरताय ते लास्ट फॉर एवरी एटलीस्ट फॉर 8 days ते कॅन्डल्स दिसता म्हाका Yankee candles are very nice. 28 pounds for that? Yeah, they're very expensive, but they're good. 28 pounds? Yes. इतली म्हारग म्हणून No, but they are good. They are good. They're worth it actually. up to 80 hours for आता आमी हिंगा हे घेवपा येयले सूप बाउल्स मेवताय जाल्यार see these bowls, this small one and that's a medium. This is also nice, huh? I think so we should buy this and this both. What do you say? Yes. I think there are plates also. It's too big. But हे सगळे guys आणि हे? हिंगा टेस्कोन डिस्काउंटाचे येयलो हा फ्लिपकार्ट प्राइजेस आणि हे चायनीज आधी बडी हाताले सुबे हापादे हातून हाताला ल्हान आसतना आता आमगे फेवरेट सेक्शन एग्स आज सांगल तुमकां आतां हे फाटे ओन्ली डायट म्हळ्यार तांतयां आनी चिकन मांस नुस्तें ब्रेड बी ते कट करपा आतां ही एग्स बरी येताय हॅपी एग्स सो गायज आमगे टेस्को बाजार जालो अच्छे मेन मनीस बाजार करपी बाजार करपी न्हू बाजार हातीन धरून येवपी सगळो येवपी हांव मनीस पळय रे आनी हे कितें एकूण दोन आहा आतां? कलेक्शन बॅग धाकटे इल्ली जोड ना ते सो आतां आमकां गारोयता आनी मेळटाय तुमकां ओके एंजल तू सांग गो से डोंट स्टोरी डोंट What is that word? Touched. या ओके एंजल ओके से एंजल दीदी एंजल यू रीड एंड शो गो फॉर हर Okay. Once upon a time, Billy Bolly Bandy found a penny in the pocket of an old coat. ah Billy Bolly Bandy felt very Sing, Isha. rich indeed. She thought she had all the things she could buy Isha. in it. And there were Oi. so many that Sis- she could sister nice not know wow which nice to choose. That is the worst of a penny,
So Billy Bolly Baddy asked everyone with whom she would live in a nice white cottage with detached roof. Don't listen. Don't listen. Where going? Don't listen. मागी सांग नका हे आता एंजल ताका आता स्टोरी सांगता आता ते मुद्दम आयकोपाक ना नाल्यार घरा केन्ना एंजल आपण स्टडी करपा बसता की आपण टेबल करपा बसता त्यांनी येवन ताका डिस्टर्ब करता आनी आपणूय करपाक आपण आवडचो पण यू डोंट बुक किशा बुक नाका बुक जायो की नाका जायो जायो खंय बुक No. आय डोंट नो बुक गो वेर इज द बुक वेर इज द बुक Book, where is your book? Book where go? Book where? अरे त्यावर किती काढू बाहुबली झालं काय पण हा बुक द्या हो इथे एक बुक दे का चल एक बुक दे यो बुक आता ओके बुक ओके यू वॉन्ट तुम जाए ओके नंबर 14 or 14 1 14. 1 हाँ 14. अब ओके दे 14. अरे ओके दे 14. सगळे 14 अरे ओके दे गो 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Listen, Mama. Kisha, Listen, Mama. say bum bum bole say. Mama bole, mama kele. अच्छा हमको सिखा रही है ये हमारा किस पे थे बम बम बोले मस्ती में डोले क्या खाता थे मम्मा कितने बोले Mama bole. अच्छा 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 मम्मा किधर पोई किधर चोय तुम जाए Mama duvi. क्या Thank you. किन मुंडाई थैंक यू कौन मोटोला थैंक यू कौन मोटा थैंक यू से Angela did it. Angela आधी तातू देना तू बिना का और दी एंजल You anything you give her, she will ask one for Angel. Angela मोग चोड हात का. तू तो डॉक्टर तक दे ते ओके एंजल के गो Anytime हम तक कितने दिले, she gives for Angel. नाना दी So guys, this is it. इतले आज आमगे थोडा येरा like you know आज आम्ही बरेच like this day was very nice. मी हॉलिडे का बदा पाहिजे मी गेला था हा आता वीक झालं म्हणतो कामा स्टार्ट माझे स्टार्ट कामा आपला गेले मुगे I had a really good holiday for myself. Yeah. Had a really good rest actually. We did And it not helped us also because हम बोलना झाले after Christmas आणि म्हाका इथे एक 3 दीस ऑफ असते मुगेले तितून I got that time to recover myself. So होय ते खूप बरं पडले कित्याक guys just be careful when you go out कित्याक जाय जावं कोण मेळटा आमगे ओळखी जितले जाण नव्हते न्ही तितले जाण आसले बोन आहलोली थोडी जालोली लायक यू नो इट वॉज क्रिसमसाक थोडी जाली कोणा न्यू इयराक थोडी जाली कोण लायक ओ मिसीस बोन आहलो भुरगीं बोन आहलो बट इट्स बीन वायरल अ लॉट this time of the year in UK it's very common पण जायत जालो लायक यू नो ट्राय भुरग्यांक मातशें सांबाळून कित्याक भुरग्यांगेले स्कूल स्टार्ट जाताले मंडेसान आनी सो ते मागीर ते भुरगे कोणा जालो आहा ते मागीर ते घराको गेले हम घराकडे आमगे ट्रीटमेंट्स बीन केले लायक काल्याच्या or something like that Yeah. steam gain because आमी केन्ना दोतराके गेले जाल्यार थिंगसान आनी 4 गेन येताय घराकडे तेच ताका लागून आनी थिंग बसून रावपा आनी पडटा हिंग 4 कितें? वरां 5 वरां बेटर हिंगा रावन कितें It's something emergency, yes. Doctors we need, but barik. But here doctors are honestly guys I'll tell you what if it's normal viral thing no I will say like you all do the treatment for yourself only because what they will give is just a paracetamol. Yeah. Then मैं तो तुम्हारा काय में ना you can Google up and you can find out like I've literally seen some of the doctors over here like they by like a moment जलो देना ते what are the symptoms I'm telling Even you Mugele, like I don't know if you all had seen the New Year's vlog में थोड़े सुजलोय शालोले. I only was surprised to see my own face like that. It is just because of cold, like you know. थोड़ी देर मुझे फुलते it was too much for me. थोड़ी देर मुझे टॉन दिया Recovering. आहानी डॉक्टर मुगेला सो. आम्ही एक डॉक्टर हांव तेका सिनियर डॉक्टर ते मुगे सिनियर डॉक्टर
हांव म्हण व्हडलो तर कितें म्हाका मसाज करूंक पडटा म्हाका पांय दाब तकली दाब हे दाब तेल काड तकलेकू आनी म्हाका कितें कांय ना इट बी ओके म्हाका कोण दिता तें म्हणटा तें म्हाका खावपा बी कोण दिता सांगून मागीर तो So guys, yes, that's what I'm saying. Yeah, just to take care of yourself and your loved ones around you. Yeah, जातितले गरम उदक पियाय, गरम उदक पी तितले बरें. आनी आतां ह्या साल शी खूब पडलोलें हांगा म्हणल्यार आतां मोदें आयचो उदक तूं सांगलो भायर सरतना राती सारके चिल्ड आयस आहलोले सारके इट वॉज व्हेरी कोल्ड भायर आयस आहलोलो इट वॉज फ्रोझन आउटसायड इन दी एंड बाय 12 o'clock in the afternoon it was sunny but it was chill मागीर कितें जाता थंडी गरमी एक जाता न्हू मागीर त्रास जाताय सो ताका लागून सांबाळून भायरचो प्रसंग करता आसतना वेरी ट्राय टू कवर yourself as much as you can, especially today in it the was night time. very cold outside. It was very cold, but it was not windy or such. But like in the especially in the night when you go out, try to cover up yourself with nice warm clothes and all. कित्याक जाता तितले try to avoid cold. कित्याक भुरग्यां पासून दिवपा हें करपाचें. आनी yeah, this was what it was a very nice day. We were very happy. जायत दिसांनी आमी ते मांडोवीन गेली सावयो बी तांकां मेळ्ळे सावयोकूय देखलार आमी येवना म्हणून इट्स बीन अ वायल that we did not go to his place. पण ताका मागीर बरें दिसलें ते आमी येयले म्हणून तो ताका दिसलें आमी कित्याक येवना कारण we used to go regularly पूण आमी एसा टायम मेळना सो वचपा जाय तेजे फुडें आनी केन्नाय मेळतना वयतलीं आमी परत बट इट वॉज व्हेरी नायस टू मीट हिम ऑल्सो मातशी वयना थिंगा खबर उलोवप जालें आमी तेजो आनी आमगे मागीर सदांचे आमी हिंग केलें आमी ते धाकटे बावल हाडले पळय ते सांगले ते कित्याक हाडले ते ते बावल हाडले न्ही स्पेशल दाखले ते सूप बावल आनी 2 मिडियम बावल हाडले पळय सो एज आय सेड लायक नो आमगे आतां वो 2025 इज अबाउट टेकिंग केअर ऑफ दॅट ते प्लेटीन गेल्या ते कळना अदरवायज मेळना जेवणाचो वॉट वी ट्राय टू अवॉइड इज कार्ब्स एंड स्टार्च कार्ब्स जायते अवॉइड करपाक वता आमी जाता तितले कार्ब्स अवॉइड करपाचे लॅक्टो लिगून अवॉइड करपाक वता कित्याक म्हाका उगडास आसा लायक यू रिमेंबर इन माय ऑफिस वी हॅड अ चॅलेंज माय मॅनेजर वॉट हॅपन्ड मुगे मॅनेजर मातसो जुवान आहा एंड देयर वॉज अनदर रायन ऑल्सो वॉज वर्किंग विथ मी सो तो सदां हांव जॉयन जालें तेन्नाच्या म्हणटा आय एम ट्रायंग टू लूज वेट म्हणटा आनी एवरी डे बिस्किटी खाता बिस्किट इंग्लीश इज इंग्लिशा हिंगा बिस्किट म्हणटा तांकां सारकें लायक सो आय 1 डे 1 month 2 months 3 months 4 months सदां म्हणटा नेक्स्ट मंथ आय एम ऑन अ डायट नेक्स्ट मंथ आय एम ऑन डायट So one day I got so frustrated. I said, "Don't worry, you're just like every day you're saying you're on diet and diet. You always keep on eating biscuits. Okay, let's play a challenge also. Well, let's bet itself. We go for a diet for a month, lose weight. Let's see whoever loses the maximum weight, and we treat each other for that day. So किस आता है ना birthday ऐसा किधर we treat each other. तुम सालों पे हैं, तब मैं order कर दे outside. So like that. So okay, we'll order for a kebab. So that was the challenge. It was in a fun like बिस्तर मुड़लो पे but seriously हांवूय तितून गेलो Yeah. आनी नादिया खबर आहा आय स्टॉप इटिंग रायस ब्रेड बी खावपा बंद केले एंड लिटरली आय लॉस्ट वेट इन मंथ आय लॉस्ट अबाउट 6 kg. I don't know how. Yeah, he did. I lost weighing machine पासून हाडलो हा आणि एक महिन्यात 100 kg देवलो मुगे तेन्ना कित्याक आमी पण एक हांव जिमाक वयता तेन्ना मुगे टायमींग मातसो दुसरो आहा आतां मातसो चेंज जालो आहा कित्याक टायम मेळना म्हाका जिमाक बी वयता म्हणल्यार बाबा आहा तूं सो I lost 6 kg. So that was in one time when I completely dedicatedly we were like okay so yeah I'm jikonku jay म्हणून हे करताले but now this is for ourselves what we are doing. It's not like we want to win or lose or anything. It's for our good, for our benefits, and that's what we are doing it. The bowl हाडलं पळय तितून आमकां आमगे ते रायस बी तितून इलो घेवपाक चड आमी कितें केलें like if we make like okay if we grill chicken or anything the chicken या fish या कितें ते सुबेज आसतले veggies बी न्हू rice जो तो हावपाली को दिसलो in case you have that only 1 or 2 spoons of rice where you can eat it then इसको चोट दिसपाना so that bowl is the limit म्हणटा ते भाशेन so we're trying to make it like a what do you say like in 6 hours window and yes 12 hours window something like that 14 hours window so mostly after 6 or mostly after 7 maybe because I'm 6:15 sutta so mostly after 7 we won't be having anything to eat like heavy-ish खाता है कुछ उनते हापा नहीं. So guys, if y'all also want to join us in this good cause of losing weight,
Please join. Feel free. Hum sangai magi. Even we also are trying, and we are also. We are trying. We don't know if we will lose weight. But No. I know. I will make sure that. तुम quarter a different quarter, and if I am said it, I will do it because now it is. Ek time also when I spoke to my manager and I said I don't do it. Now at least I spoke to our YouTube family. That time, अरे वो लेना क्या मेरे वो तो आली मॉडल मेरे तैयार ना सी. बारीक जन मांगी मॉडल है ना पुट्टन क्लास वो बारीक ना चला. No, but I want to use it's things. for ourselves. It's like Yeah, I want to get it. I want to get. we want to lose weight for ourselves, for our health. I'm good. I'm like, I'm thankful for God for what shape He has given me and how I look. I'm very happy. But just for my more satisfaction, I want to look more better than what I am, like, more better version of myself. It's not being better than somebody else, but more better version of my own self. So that's what I'm looking for. And so, guys, for this, if you all want to join, please do join for us as well in this good cause. You all can write in the comment, Baba, even we are joining it. So, एक महीना के लिए wait चल रहे तो सांग आओ get share तो समय के मुझे के लिए चल पैसा. So, guys, going forward to this, we're going to end of this vlog. But guys, please do not forget to like, share, and subscribe to our channel. And please press the bell icon so you all can get the notification at the time when we upload our videos. Until then, stay safe. God bless you all. And our final word to say, adios.